Kui küsida, et millised on tuleviku oskused ja erialad, mida õppida tasub, siis päris kindlasti on need seotud tehnoloogiaga. Kõik erinevad inseneri erialad, seal hulgas mehatroonikud, robootikud, aga ka nutikad metsamasinajuhid, loomulikult info- ja kommunikatsioonitehnoloogia spetsialistid, aga tehnoloogia kõrval ja tehnoloogia oskuste kõrval on väga olulised ka sellised elualad, mis on seotud inimeste aitamisega, inimeste nõustamisega, õpetamisega, hooldamisega, ravimisega. Ehk siis nii hariduses kui tervishoius erialade omandamine on kindel karjäärivalika tulevikuks. Üks kindel vandkond veel, kus tööd alati jätkub, on siseturvalisus ja sellised ametimehed seal sees nagu politseinikud, päästjad, turvatehnikud. Eks kõikidel elualadel on selliseid ameteid, kus on inimesed tikutulega otsitud, aga teisalt ka ameteid, kus on keeruline tööd leida ja sellised valdkonnad on näiteks personalitöö, aga ka teabe- ja dokumendihaldus või turundus, näiteks ehtekunst või keraamika ja muu käsitöö, aga ka avalik haldus ja õigus. See tähendab, et nendel elualadel on töökohti vähem kui täna neid erialasid omandavaid noori. Ja see toob kaasa väga suure konkurentsi tööturul ja oma töökoha leidmisel või siis oma toodetele turu leidmisel pead sa olema väga hea selleks, et endale kohta leida. Tehnoloogia abiga saab muuta suure osa rutiinsetest ja lihtsamatest tööülesannetest roboti poolt tehtuks, mis toob kaasa selle, et meie ise võiksime tulevikus teha põnevamat tööd, aga see tähendab seda, et need tööd on ka nõudlikumad ja nõuavad rohkem oskusi ja teadmisi. Aga teisalt jäävad alles kõik meie üldoskused, sotsiaalsed oskused, mida meil järjest enam ka igapäevases tööelus vaja läheb, näiteks probleemide lahendamise oskus või suhtlemisoskus. Samamoodi muutub järjest olulisemaks kohanemisoskus. Ideaalsel tulevikutöötajal on süvateadmised vähemalt ühel alal ning oskused mõista ja omavahel siduda erinevaid elualasid ja inimesi nendel elualadel. Oska tööjõu ja oskuste vajaduse prognoosiuuringud aitavad inimestel teha tarku valikuid. Ole sinagi üks nendest inimestest, kes tahab teha tarku valikuid. Ametialade kohta täpsemad infot saad haridusportaalist edu.ee/ametialad. Oska ka, oskad!